السؤال الأول: بسم الله الرحمن الرحيم. يا عائش، هذا جبريل يقرئك السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما: يا عائش، هذا جبريل يقرئك السلام. فقلت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. ترى ما لا أرى، تريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السؤال الثاني: بسم الله الرحمن الرحيم. أنه كان إذا أذن المؤذن وطلع الفجر صلى ركعتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها، وركعتين بعد المغرب في بيته، وركعتين بعد العشاء في بيته، وركعتين قبل صلاة الصبح. وكانت ساعة لا يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. حدثتني حفصة رضي الله عنها أنه كان إذا أذن المؤذن وطلع الفجر صلى ركعتين. رواه البخاري. السؤال الثالث: بسم الله الرحمن الرحيم. كلما هلك نبي خلفه نبي، وإنه لا نبي بعدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعت أبا حازم قال: قاعدت أبا هريرة رضي الله عنه 5 سنين، فسمعته يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي، وإنه لا نبي بعدي، وسيكون خلفاء فيكثرون. قالوا: فما تأمرنا؟ قال: فوا ببيعة الأول فالأول، أعطوهم حقهم، فإن الله سائلهم عما استرعاهم. رواه البخاري. السؤال الرابع: بسم الله الرحمن الرحيم. أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن أبي موسى عن أبيه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء: رب اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري كله، وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطاياي وعمدي وجهلي وهزلي، وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. رواه البخاري.
السؤال الخامس: بسم الله الرحمن الرحيم. احتبس جبريل صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: احتبس جبريل صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت امرأة من قريش: أبطع عليه شيطانه، فنزلت: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. رواه البخاري. السؤال السادس: بسم الله الرحمن الرحيم. قال: اشفعوا تؤجروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو بردة بن أبي موسى عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال: اشفعوا تؤجروا، ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما شاء. رواه البخاري. السؤال السابع: بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. رواه البخاري. السؤال الثامن: بسم الله الرحمن الرحيم. أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر رضي الله عنه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة فقال: ويحك ويحك. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة فقال: ويحك إن شأنها شديد، فهل لك من إبل تؤدي صدقتها؟ قال: نعم. قال: فاعمل من وراء البحار فإن الله لن يترك من عملك شيئا. رواه البخاري. السؤال التاسع: بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد بن جبير بن مطعم
عن أبيه رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لي أسماء أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب رواه البخاري. السؤال العاشر عن أبي بكرة رضي الله عنه قال لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الجمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي بكرة رضي الله عنه قال لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام الجمل بعدما كدت أن ألحق بأصحاب الجمل فأقاتل معهم. قال لما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أهل فارس قد ملكوا عليهم بنت كسرى قال لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة رواه البخاري. Soal syarat. Silakan saudara artikan beberapa kata berikut. Nafa'ani, memberi manfaat kepadaku. al-jamal, Unta, yuflih, menang, wallau amrahum, memasrahkan urusan mereka. uqatil. Aku berperang. Silakan saudara terjemahkan hadis nomor 101. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abi Bakrah radhiyallahu anhu, ia berkata, Allah Subhanahu wa taala sungguh telah memberiku manfaat dengan suatu kalimat yang aku dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat perang Jamal. Setelah aku hampir saja bergabung dengan Ashabul Jamal, lalu aku berperang bersama mereka. Rawi berkata, ketika sampai pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa penduduk Persia telah mengangkat binti Kisra sebagai pemimpin mereka, Nabi berkata, tidak akan menang kaum yang memasrahkan urusan mereka pada perempuan. Baik, silakan saudara syarah hadis tersebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan manusia berpasang-pasangan, yaitu laki-laki dan perempuan. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an menjelaskan ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Laki-laki itu al-qawwamun, lebih berhak untuk menjadi pemimpin daripada perempuan. Nah, ini juga selaras dengan hadis yang diriwayatkan dari Abi Bakrah radhiyallahu an, ketika saat itu Abi Bakrah hampir saja bergabung dengan pasukan perang Jamal. Perang Jamal yaitu perang yang melibatkan dua belah pihak, yaitu pihak Aisyah radhiyallahu anha dan juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Nah, kenapa disebut perang Jamal? Karena saat itu pasukan Aisyah radhiyallahu anha menunggangi unta. Jamal artinya unta. Oleh karena itu perang ini disebut perang Jamal. Nah, Abi Bakrah merasa Allah Subhanahu wa taala telah memberikannya manfaat, yaitu telah menyadarkannya untuk tidak bergabung dengan pasukan perang Jamal, yaitu bi ashabil Jamal, orang-orang yang menunggang unta, yaitu pasukan Aisyah radhiyallahu anha. Karena dahulu suatu ketika saat datang kabar kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa penduduk Persia telah mengangkat putri Kisra. Kisra yaitu julukan bagi pemimpin Raja Persia.
telah mengangkat Putri Kisra sebagai ratu mereka, sebagai pemimpin mereka. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la yufliha qaumun wallau amrohum imra'atan. Tidak akan menang kaum yang menyerahkan urusannya pada perempuan, karena Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan perempuan sebagai karena Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan laki-laki lebih kompeten daripada perempuan dalam urusan kepemimpinan. Namun apabila di zaman sekarang ini tidak ada laki-laki yang kompeten, yang bisa, yang lebih pantas untuk dijadikan pemimpin, maka boleh memilih perempuan sebagai pemimpin dengan syarat sudah tidak ada laki-laki lain yang lebih pantas, lebih berhak darinya. Nah, seperti inilah yang dimaksud dalam hadis yang diriwayatkan dari Abu Bakrah radhiyallahu anhu. Sudah? Cukup. Baik. Merujuk secara hadis yang saudara jelaskan, apakah memang semua lini kepemimpinan tidak boleh untuk perempuan? Tidak, karena perempuan biasanya ada beberapa bidang yang memang perempuan lebih condong, lebih dominan menguasai bidang tersebut daripada laki-laki. Seperti bidang-bidang untuk perlindungan anak misalnya. Dan itu kan biasanya perempuan-perempuan lebih peka terhadap hal seperti itu. Nah, mungkin kita bisa menjadikan perempuan untuk kepemimpinan di bidang-bidang tersebut. Bidang-bidang yang biasanya memang lebih dikuasai oleh perempuan. Silakan sebutkan 2 fawaid dari hadis yang sudah saudara jelaskan. Yang pertama yaitu laki-laki lebih utama dari perempuan. Yang kedua, bahwasannya ijtihad, bahwasannya sahabat juga berijtihad dalam menentukan suatu hukum, suatu pilihan, apakah ini benar atau salah, seperti ijtihad Abu Bakrah dengan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah ia akan bergabung dengan pasukan Jamal ataupun tidak. Dan di sini juga dalam hadis ini diterangkan bahwasannya ada terjadi perang Jamal antara Sayyidah Aisyah dan juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Baik, yakfik. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin.